Day no dey fine pass like this. I go say welcome again to our program wey be say we dey call Good Morning Naija, and e dey reach you from Independent Television, anywhere be say you dey watch us across the world. We say good morning because na here na be say your weekend dey start. I want to start your weekend traditionally the way be say we dey do am. Wetin dey there be say make all of una hold una plate, because the pot we wan bring am comot for fire now. We start dey serve una with the things dem wey be say we get today. My name na Thomas Sado, and my brother dey here, Emmanuel Akpololoho. Emma, I greet you. Good morning. Na weekend na we dey o, and na here na be say weekend dey start. If this program never start, e go be like say the weekend never start. Many, many things dem dey today wey be say we go share together how the program dey waka dey go. We go talk about dem roads dem wey be say e dey for our area there. We get so many things dem wey be say we go show you. We go talk about our school, because children dey start school now. Yes, they dey start school now for this September. They just dey start the first week now be say we dey. But how conducive the environment be when e be say yes, say they go for learn? This na question wey be say we go ask ourselves, and our answers we go find to am because of the kind things dem wey be say e dey for ground. And secondly too, we don see am every time wey be say we dey talk all the time. Cameroon, they wan, whether na Cameroon abi Niger, they basically dey call them, they wan open their dam o, they wan open their dam o. When they open am, say, ah, Nigeria, make una do wetin una go fit do o, so our wahala no go dey. See wetin happen for Libya now. See wetin happen. Flood dey for that place. Wetin happen? One dam, they open am, hit another dam. And when e hit another dam, then the thing come burst. Everywhere don finish now. How we dey talk now? Over 3,000 people na be say they don confirm say they don die. And we dey hear now say they don project am say the way e dey go, say the people wey be say e go die, say e go pass 20,000 people wey be say e go die. Wetin we dey do on our own? When be say anytime dey happen, when they open the lockdown, abi lockdown, abi wetin they call that dam? Lockdown dam. Once they open am now, you see am say yes, say we dey run up and down. Relocate, relocate. Now we dey talk. Wetin we dey do to make sure say yes, say we save the situation? My name na Thomas Ado. I say welcome to the program. Good Morning Naija, where be say everything dey for happen here. Welcome, welcome, welcome. Emma Akpololo, make we keep the, make we just start the whole thing o, because time no be our friend. Make we start from. Na Nigeria be the only country wey sometimes talk about one of our program yesterday, say whether the blood wey dey for the president of Rwanda, wey be African leader. You know say Botswana na be one of the most prosperous country in Africa. Botswana, or even, let's say even Ghana. Then some other country. Do you know? Do you even know say Gabon? Gabon is supposed to be one of the richest countries in the world. Yes. But na be the poorest in the world. You understand? So sometimes you go dey beat me hold because I begin to wonder actually whether Nigeria, wetin dey inside us. Now, President Muhammadu Buhari, make we start from him set. Na him dey dey raise this issue of former President Muhammadu, this issue of dam, dam, dam. As in, government officials go just dey talk for television, do this thing, do this thing, do this thing, do this thing, do this thing. You just dey talk, you just dey talk. This is government. Na you suppose to do something about that thing. You go just dey talk am. I dey read for people wey say federal government says 32 states will experience flooding. Yeah, yeah. Federal government say so so states will experience flooding. NIMET prediction. NEMA prediction. You are talking to who? To Nigerians who, like Edo State government, who voted you into power? Why did they vote you into power? You know, to find solution to problems. You are telling people to leave, leave. You dey tell people make dem comot from where they dey stay. Where they dey stay, their ancestral home. To where? You no provide. To where? You know that you as a government, either state or federal, you no dey answer that question. Wait, Akpalolo, I wan ask a question. Na every day, every year, na we dey complain or na we talk say make they relocate. That's the issue. Wait first now. Answer suppose to dey. And the answer wey be say they dey be say make they build a kind of embankment. Abi, I no know wetin they call am. Wey be say go take block this thing wey be say dey come. I don't know, for somewhere in the north. You no understand? When you go block am, embankment, you no build. We no build. Dam wey be say yes, we go dam, we no build. The one existing dam wey we get, we no repair them. Existing dam, you no repair. Then even the people, wetin dey pain me, you just make people just comot for their village, go meet their children for Benin or go meet their relative for Auchi. No food, no water, nothing, nothing. Even the after effect of that thing wey be say na even another economic thing, say The rain go come spoil their cassava, spoil their food, their food crops, their farms, everything go go under water. As a president of this country, as the governor of a state, we no dey think those kind things. So sometimes you go dey, so E go beat you hollow. Because I come dey wonder say, ah, because that one na new grammar for you, dey beat you hollow. Is it that the AC wey be say most of these our leaders dey sit down for office, whether e dey affect them, I no know. E dey overcool them. So and maybe instead of to relax the brain, e come like say come block the brain. I don't understand. I no wan talk anything about their brain. Anyway, we will take small break now. We dey come back just now because this matter go continue again. We just take small break. Eh? You don't understand? We will continue just now. No go anywhere. Name of the program na Good Morning Naija, and e dey reach you from Independent Television for Benin and even our network center na BF for Benin Network Center now for the take am anywhere wey be say dey watch us across the globe. Stay with us. The program Good Morning Naija, e dey reach you from the network center of ITV for Benin here. Anywhere wey be say dey watch us across the globe. Emmanuel Akpalolo dey here with me since. Victor Rio too in the Victor, I will say good morning again. Welcome to the program. Emmanuel Akpalolo, you know say na pause I pause you just now. Yes. Make we quick make sure say our voice clear well well. Yeah, you know. So I want make you take am up from this Lagdo Dam wey we dey talk, wey we see dey for Cameroon. So sometimes na so I begin to wonder, this man used to say, why are we where we are? Wetin make us dey where we dey? Wetin make you be governor? Wetin make you be president? Wetin make you be local government chairman? You understand? Wetin be make you commissioner? Then the commissioners, we no fit talk about those ones, they handicap. Na wetin their Excellency tell them. Wait first. Local government chairman, they no handicap. Which local government get autonomy? Which local government chairman go fit come out in the front like make you talk to im principal the way e suppose to be? Unless e be say yes, you know. Do you even know say some local government chairman now dem can't approve anything more than, even for Edo State here? You can't do anything that's more than 10 million naira. Yes. You have to go and take approval from the state government. So na that one me dey talk. As a governor, you go say you want to see the local government account. You see black man, na here I take blame us o. Na so we dey do o. You want to check local government account, your own nobody dey check am. Abi no be so? Fear no go let House of Assembly say governor bring your boot come. That day na dem go house. But you go check other people own. You go say, hey, anything wey dem want make dem bring am for you for approval. Your own, you no dey give am to any other person. So make we no digress. So like I talk, so at the end of the day, you begin to wonder how, why these people really dey in position. Wetin dem don take, President Buhari do 8 years. Out of that 8 years, na so this flooding, every day flooding, every year, every year, every year, every year. I said last 2 years, I dey tell my brother Priso, when we dey discuss for one of our radio show, I say, hey. He say he come dey talk now, say Priso, no dey talk that thing wey you dey talk, because this same preaching wey you dey preach, wey you dey tell people say make dem comot from their village, say you preach am last year. I dey listen to you for radio. Then I no dey Benin. I dey listen to you for heaven. I come say this year again now, you no dey talk the same thing. You know why e dey easy for people to talk say make una comot? Because they no dey directly affected. You understand? When you are directly, you know what it means? Because if you look at now, person dey, for instance, now I use your village. I come from Anegbette, abi? Now water wan enter Anegbette. Now Anegbette, all my farm dey. Now Anegbette, I build house. Now me and my children dey. My children dey go Anegbette primary school. You understand me now? Na there Anegbette market na my wife dey go. E go from here go Auchi. E go from here go there, come back here. You dey tell me say make I comot. As I comot, the water go carry my fridge, carry my water, carry everything, comot. The water go carry, e go come. You go say make me and my four children. Ma tell you one secret because you don talk about Anegbette. Ma tell you, I think they build that for Anegbette, eh? The house wey they build, they go be like say they build am as duplex. Ma tell you, eh? Be like say they build am as duplex. First, the foundation dey very high. Eh? So when we say yes, they dey like that. So during the rainy season, they go dey up. E just be like say na store. You no understand? So dry season, they go bring all the chest, everything come down. You dey forget the user. When rainy season dey come, they go pack all the things go up. But that's what we say. But all the same, e never reach time when BCA say Nigerian government go learn. 20,000 people are projected say na they go die for this Libya. They don record over 3,000 deaths now. As at this morning, I never go check now. As at today, yesterday was about 3,900, so they close to 4,000 deaths. Now they don record from that flooding because of say dam open. Because of say yes, say you no understand, dam open, e burst dam, and the dam water enter everywhere. Every year, na they tell us for say Cameroon, they wan open their dam o, they wan open their dam o, make we do something. Nigeria has signed a kind of agreement with them since. You no understand? Say anytime they wan put the dam, they go tell us. And dem dey tell us. Dem dey tell us. Dem no dey do am like that. Dem dey tell us. We put our paper, sign am. Dem no dey tell us. Then dem come give us about 5 years or thereabout, say make we build our own dam or build something wey be say we take block am. When the water dey come, you no understand, e go fit do like say e go take block am. Go dey come out small small. E no go destroy everywhere. Now those people, their dam, because of rain wey fall, e burst the first dam, e open, e go hit another dam. You no understand? Everywhere open. E na make am be like say water dey for Libya now. So how we dey talk now? How we dey talk now? Over 4,000 people don die. Now dem don project say over 20,000 people na im go die. Because people wey be say don lost now, dem no dey see now. Dem don pass 30,000. Okay, now, may I ask you one? May I give you the analysis? As a father, dem tell you say, this place, do am like this o. If you no do am like this, see wetin go happen. At the end of the day, and your children dey that house. Eh? Then you no come do that thing. The house come collapse. That means say the children want, the father want the children to die. Of course. Abi no be so? Na be the implication because that means say na be the way dem want you say this thing, e go save your life, of your children. Go do am, you no do am. That means as a father, you want your children to die. Okay, the question I go ask, Victor Rio, I'll say you good morning again. Why we go write agreement? You go join agreement. You go agree, you go sign for agreement wey be say you never ready. You no understand to implement. Victor, good morning. Well, that question wey you ask, I dey talk since. You see when get question wey you ask, you no fit see. Why? Because when we dey talk of government, where this thing happen so? Na Libya na. Na Libya. Libya. Na Africa here. Africa. You know say Libya, when the people dey analyze the problem since, as we dey talk our own here, say, dem dey talk say even since, even as Libya be all these years, dem no get any time wey dem take prepare for all this kind of thing. You know, African countries, dem no be like, you know, wait for, you know wetin happen to that one? Not na two government we dey get for Libya. No, even na, no, na two government we get for Libya. Wey two of them no dey agree. But two of them dey for the same place. You no understand? So e come be like say for them to agree, make dem fix this dam issue. Because there was a place wey dem talk say yes, say e get issue. Make dem fix am. The problem come dey. Dem no gree agree to reach a point wey be say yes, say dem go do am. And just imagine the number of people wey be say don die. Whether you like am or not, people wey be say you dey govern, wey dey fight, say yes, na you want to govern, na dem dey die so. My own be say, Libya own, if you, dem no warn dem now. We wey dem dey warn most 8 years ago. If so say we no wan make am, Akalolo, die. Wetin you talk? 8 years ago? Over 8 years now. Wey dem dey warn us. Wey don See, wait now, before you, sorry, you go back to farm. Make I just, make we establish that point. Say Libya own, e just happen gbaa. Abi? Nigeria own, dem dey tell us how many years ago. We still, we no do anything. We even go write agreement. We write that agreement. Say we go do am. Any president wey dey come this country, he know. He's aware. But do you And it's happening. But let me shock you. Do you know that that contract was awarded? No, do you know that that contract to build the dam for Nigeria here, to build the embankment, that's what they call am. That's when we say e go stop am, make e no enter. So the water go fit dey come small small. Do you know that? Yes, say they award the contract. Wetin e be? Na be say, say you build wall like this. When you build wall, you go be like say you put some small small hole. Yes. You no understand? Just to look at layman own o. Yes, yes. You be like say you build wall like this, then put some, you perforate and put some small small hole. When the water dey come, you go hit am, but the water come dey come out small small. Yes. You no understand? So that people go feel the, you know say when water meet water, na e become flood. Yes. But when they go small small, e go move, e go always pass. Yes. You know? But when you no see wetin stop am, na so e go come brrr. Na be wetin kill everybody, dey kill everybody so. Yeah. And every day we talk, every year we talk say, yes, say, move to higher land, move to higher land, move to higher land. Which higher land you wan move go? What do you mean? Where you see make dem go? Where their food go dey? Where dem go eat? Where dem go do anything? The problem wey be say, yes, say you dey no see, we go see am how e know. Make we take just small break, we dey come back again, no go anywhere. Stay with us. Waka dey go for the program na Good Morning Naija, and dey reach you from Independent Television, and this na Benin Network Center, where be say everything dey happen. When be say dey watch us. We dey talk just now how our leaders take dey learn lessons from other people, how our leaders dey put premium, dey put value for our life. When e be say we dey see wetin dey happen for Libya now, dam, rain fall, burst first dam, enter another one, the whole thing scatter now. Over 20,000 people na dey project say they go die. We dey talk now, over 30,000 people na don miss. As we dey talk now, over 4,000 people na be say don calculate say yes, say they don die. United Nations come yesterday, even talk am now say other things go follow, diseases go dey, and the rest. And that na one thing wey be say e dey happen. How Nigerian government, which lesson we go learn from that one? Wey we be say every day na Cameroon dey tell us say they go open Lado, wetin na Lado Dam o, When dem go open am, water go enter here o. Make we do wetin we go do o. Every year dem tell us, even after we don write agreement with them, say make dem no worry, say e get the work wey be say we go do. And their own be say every year dem go write letter come tell us say we wan open am o. Make una know wetin we dey do. The only thing we dey hear, move to higher ground. Dem tell Evans Ogboy say, ah, comot for where you dey o, go to higher ground. Na that one, na so we go dey dey. Victor Eri, I fit dey ask you just now. Yes, because you see say the other countries wey be like say intervene immediately, wey send their rescue team. I think na the one for Africa country, na Egypt. To say these Egypt people do behave like the way Nigerians dey behave now, or do like the way Morocco even do. You think say dem for see rescue people send go there? Because if you watch now, say even the Egypt, dem don prepare. Dem don prepare for the matter. If not, na make dem quick get, dem quick send their people go. No. Other Western countries. You see wetin dey there be say, if dem look this matter like this, say as e be, make we do am well the way e suppose to be. The first thing wey be say, yes, federal government go do now, na im be say, yes, say dem go go take lessons for there. Wetin dem say make dem build, dem go build am. Wetin dem wan build, na im be say make dem build embankment. This embankment no go take time. The embankment no go take time to build, like I think o, especially when be say, yes, say dem don first give the contract out to people, make dem do. You no understand? People when dem give the contract out, wetin dem say make dem, wetin happen to the money wey dem give them? Akpalolo, no, wait first now. Wait, Akpalolo. Victor, make I tell you one thing. You remember say this Benin, I talk am which time here? This Benin airport, na somebody na dem give the runway make e do. You no understand? Dem give the person the runway make e be say e do. The person no gree do the thing. When President Muhammadu Buhari dey come, then when the people dey talk say, na military man, no go take action, no get action, this, this, this. Before you know wetin dey happen, na your body language na im dey speak. The man run go do the runway. You see am? He do the runway because dem look at the man say, if we at the end of the day say, yes, say we no come see the body, we no come know the kind language wey body dey speak. You no understand? So na be the thing. But you go do am. Wetin we dey do now? Person wey be say dem give that contract to go do this embankment and the rest, e no do am. Nothing happen to am. Dem leave am like that. And people dey die every day. And dem tell people. No be the same Buhari government. Na this, wetin you wan make I talk? Not same Buhari government. I even thank God that we even get president wey be say this time around, e go even watch news. E go listen to wetin dey happen. I dey see picture for Buhari wey dey for abroad wey dey watch news now. No, other na what dey dey deceive us now. Because this Libya own, na wetin happen for Libya right now. It was not President Buhari na im dey. When you ask am say, ah, we hear say something happen for Libya. He say, I'm not aware. Ah, ah. You not aware? He say no. Wetin you want am? You want Peter? But Akpalolo, no, wait, Akpalolo, now. Akpalolo, wait first, make I tell you one thing. You are not just being fair to my former president. No! But you know, make I tell you why. How can you tell person wey be say something wey dey happen for Libya, now you say make e dey aware of? The one dem send person for Nigeria, go Benue State, abi Borno State. E no dey aware. Na the one dey for Libya, now you say make e come dey aware. So, and that person, the destiny of a whole country dey im hand. Na there we dey. Eh? Person wey be say schools were closed down for almost 2 years. Ah, oga, wetin dey happen for inside your school? Sir, no, you no know that situation? I say no. Wait, make we hear from Victor. So at the end, Victor, wetin I dey try talk now be say, you dey always dey try to dey talk. I know you talk. Nigerian leaders, e don reach time wey be say dem go wake up. Governors, make we start from Edo, do more than that. How? Because we no dey keep quiet. You dey say make people comot for there, comot for there, comot for there. For almost how many years now? This our governor now, no be seventh year e dey now. Abi no be so? Na seventh year e dey now. For 6 years wey we tell you don, abi 7 years wey don dey office. Na this thing dey happen every year. We no see any house wey say he build, for instance, say, okay, if this thing happen next year, Make una run go there. See where we go run go. Primary school, no, just say primary school dey. The primary school. See, you talk about what you talk about just now. The disease, the hunger, the everything wey dey follow that thing. Which governor for Nigeria you see say e prepare anything like that apart from maybe Zulum, wey be say e dey think ahead? Zulum na one kind different person. If we want to discuss Zulum, we go take one more. Sorry, apart from Zulum, who else? We go take one full program to discuss that man. If we want to discuss that, if we want to discuss that man, he not just say he be governor. He dey there to serve the people wey be say vote am into power. Because, you know, one thing na to be governor. Another thing na to serve or ready to serve. Okay, so this, no kind of, because the way where you dey waka dey go down. Make we check the flood wey be say, yes, say e dey happen for Libya. Wetin Nigerian government go gain from inside? Which kind lesson we go take from inside? No matter how we go talk am here, I don talk am just now. Dem no go, people dey wey go dey even dey, wey go dey sabotage some people effort on this issue. No be matter of sabotage. That's why you Wait, no, listen, I dey come. Don't talk about sabotage. How you Wait, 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 No, which one be sabotage? Kola, wait first. You get, wait first now. Wait, Kola, when you A wait. country? You wait now. Akpolo talk one thing just now. He say get one mic, go just say, do your job. If you don't do your job, I will do my job. You don't understand? Because wetin we talk for your program, I no forget you. You don't understand? So now be the thing. So if you get somebody, when e be say, yes, they try to sabotage your efforts, what happens to them as president? What happens to that person? You keep quiet. What happens to that person? That one happen. That one dey happen. They say, you hear now. That one dey happen. No, when Sadu dey talk just now, e dey give analysis of how, say, even the contract of that thing, they don award am. They don award am since now. And we don get president wey don serve 8 years comot. And now don serve 7 years comot. And that thing still dey like that. Wait, Emma, when you dey, na, no be Nigeria you call them. Eh? Una dey talk just now say even when our former president dey office, something go happen. He go say he no dey aware. A whole country. Then wetin you come expect from governor for the country? Nigeria. Because na where the head pass, anybody dey follow. Dem dey follow. You dey see am, you no dey see am since for man around say Subeh dey come, Subeh dey come here. Say school, dem don prepare. Parents, make una go school. Where the preparation? You know, Visit our public schools. Akpolo, what do they call am, Victor? No worry, make we no digress. That matter of school, we dey come. No, not today. So, we dey come to that later. Wetin I try to talk be say, na where you dey see where dem dey really dey practice democracy. When you dey talk of democracy, na country wey dey practice democracy, country wey dey really dey tell you say there is government. So make all those are long, long English. It's leadership. All those, you hear what I talk? Because e get some leadership. E get some country. How you take dey get leadership? E get some country. E get some country wey be say they no get democracy. They are still thriving well. Leadership, for instance, now, I think, okay. Because they dey do election for Dubai now. That's all. Yeah. Election say they do election for Dubai. But you, to the extent that then now they come even do one, some kind of umbrella. I see No, Saudi Arabia. Na Saudi Arabia. I don't want go to that. No, see. Make we no just go that. Make we dey our level. Make we discuss our level. Make I tell you what. Make we discuss our level. Make I tell you what happened last 3 weeks ago. Nigerian governors, they go Nigerian governors forum. They go leadership training for Rwanda. Recently. Oh, yes. Which one be say recently? About 3 weeks ago. All of them pack go. Na money they go waste. You hear me? So, and that country, They no, na human being like us. No better place to do am for Abuja. No. No better place for do am for Lagos. Even Port Harcourt. Even Benin here, Edo hotel no dey where they go for do am. They no go waste money. So the human being like us, no be that, no be the president of that country. Na him. I first talk on that day. Rwanda no be Africa country. I say Rwanda fight war, people die, they can't do anything. Now one man stand up and say no. As from today, I'm no more Hausa, no more Yoruba, no more Igbo, no Hutsis, no Tutsis, no Hutsi, no Tutsi, no everything. Everything is Rwanda. You know. Remove that thing. Ma tell you one thing. Now here with the, now here, go to US now. They no go give for make you feel, make you tell you say the local government of origin. That you don't understand because they want to put you for one place like that. Say okay, see where you dey from come. Segregation already dey. We don already divide ourselves like that. Now make am be say for their place, just say no, there's nobody like a Tutsi, nobody like Hutsi. Everybody, we are all one. We are all Rwandans. But I dey ask you, Victor, you never tell me. You dey still dey complain about the matter. Which lesson Nigeria get to learn for this? Wetin dey happen for Libya now? When e be say over 4,000 people don die, e dey project am say yes, say over 20,000 people na go die at the end of the day. As we dey talk now, over 30,000 people don dey missing. E get any time wey Nigeria leaders take dey learn? No, now we dey talk now. They no learn. They no get anything. They no go get anything wey they go learn. Because today. Okay, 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 wait. Okay. Forget Nigerian leaders. If you be Nigerian leader today, which kind thing you feel say yes, you go learn from this matter wey be say dey for ground so? It's just like wetin you first talk for that man wey they give am the contract. If you don't do your job, I will do my job. Now, what is my job? I'll fire you. The job wey you go do now. Fire him and go arrest him. Who dem give am this contract? Na be the first thing now. Where the money? How many of una involve? You start from there. Na there you go know say yes, you ready to serve your people. You ready to protect lives and property. We dey talk about people wey don die now. We never dey even dey talk about the properties for that Libya something. Forget property. You understand? We dey talk of human being now. You see the people wey go. Our own, eh? You know, you dey see say the way our place be. Why, no, Eddie, when I dey say you see people wey go, I just dey laugh. Last year, yeah, I dey listen to you and for inside program on Sunday when we dey discuss flood matter. You know na people wey die for Oghara. So no, Patani. Yeah, yeah. You know that people wey be say I tell una say e die for Kogi. You dey talk people wey die for Libya last year, yeah, and this year, do you know how many people that will die? Do you know how many people that will die? Or that have even died. For this flood matter, you dey talk of Libya people wey dey 4,000 people. Do you know how many wey die for? You know, to the extent that the youngest governor in the world come carry helicopter. Who be the youngest governor in the world? Governor of Kogi State. Na helicopter come take dey fly that place. That be the youngest governor in the world. Yes. That's what you talk. Abi? He's the youngest governor in Nigeria. In Nigeria. Okay. So you no just go Libya. Make we come home. In our own home, the people that died last year, two things are involved. My brother, look, wetin dem for talk that day, say make we dey pray for at storm. When human being talk, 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 e come resolve to prayer. No blame am o. Now let me tell you, those people that died, what happened to them? Nothing. What happened to their families? Nothing. What happened to even, who, was there anything like compensation? Do you even know that the worst part of it is that we no even get records? Do you even know people wey even die? We no get records. We no get record. This one na people wey be say they do mass burial of 2,000 something people about day for yesterday for Libya. Mass burial. They count them one one. You no understand? 2,000, about 2,600 people. Now they do mass burial for. When just, you no understand? Do mass burial for them because they don't know who they be. You no understand? You just bury them. Now, over 4,000 don die as of this morning now. They don already project now say yes, over 20,000 people now go die. As you dey talk of Libya, I go talk of Nigeria. Last year, na Nigeria wey people talk now. I no go hold you not to talk now. Only Kogi, people died in Benue. Well, people died in which other state? Is it Taraba? Well, and at the end of the Do you know? See, the way they say do, you know that River Niger, River Benue, Yes, yes. that confluence area. So where they for join, Yes. that be the confluence area. Yes, sir. So all the way we say that water pass, and all those roads when we say yes, the water dey pass. Yes. All those communities when they around them, Yes, sir. those things when they for that area there, they are all going down. People, And funny enough, funny enough, Edo State dey for that line. You go pass like that, they go. Pass, When those people go to Rivers State, Bayelsa. I think they hear Victor. Yes, sir. Well, the people dey die last year. We get president. You be person wey say, at least you dey do news well well. You get any tangible comment wey President Muhammadu Buhari make for those deaths? E make many. Wetin e mean for inside the, wetin e talk? Wetin you first talk that time, say if you tell us something, wetin you talk? Eh? Wait. I'm not aware. That was what I talk. Eh? So, what about that? That is where Nigeria dey. You go see the level of wickedness that to the extent that even human life, people go just dey die over wetin government suppose to do. Those people now, they don plant, they don manage go their farm, don still raise farm now. Another water go come, go scatter am. No be say one single help. Hunger. That means say hunger dey come o, because there's wetin they call aftermath. Hunger dey come be that one because farm go scatter, different different things go scatter, poor health go scatter, go come, and all of that.